Diretór Servisu Rejionál Obras Públikas Zona Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Remígio Nuno Sile, informa, kompañia KF Well Unipessoal LDA hahú ona konstrusaun monumentu Masakre Tumi ne'ebé lokaliza iha suku Bobometo, sub-rejiaun Oesilo no ho kategoria projetu planu mestre. Servisu Rejionál Obras Públikas kontinua servisu ida-ne'e tanba ita halo ona master plan, signifika nia projetu sei anuál, kategoria plurianuál, hodi ita tinan-tinan ita bele tau osan, hodi bele finaliza Masakre Tumin, tanba Masakre Tumin hanesan fatin ne'ebé maka istorikamente tebetebes iha valór ba Estadu, ba ita-nia matebian sira, erói sira ne'ebé maka mate iha 99, tanba ne'e ita tenke, autoridade tenke tau fó importánsia hodi bele implementa. Tanba ne'e maka oras daudaun ita-nia empreza ida kontinua no hahú ona obra ne'e, hodi bele iha tinan ne'e ita bele finaliza tuir nia tempu, ka nia timeline ne'ebé maka ita prodús ba iha konstrusaun ne'e rasik. Konstrusaun Masakre Tumin ne'e ita kategoria master, ita-nia parte tékniku sira, planeamentu sira, infraestrutura báziku ita iha tempu 2025, ita halo dezeñu master plan. Master plan ne'e signifika item servisu, servisu ne'ebé maka ita tenke tau iha ne'ebá maka primeiru kapela, iha ne'ebá mós ita haree sei hadi'a jardín ne'e sai hanesan fatin ne'ebé maka ba destinu ba futuru tenke di'ak. Xefe Suku Bobometo José Labi Kait orgullu autoridade tenke hadi'a monumentu Masakre Tumin nu'udar valorizasaun ba matebian sira ne'ebé mate iha tinan 1999. KF Oil ne'e hala'o iha masakre Babuuf tanba asina kontratu tiha ona, maibé foin daudauk ne'e ita Sua Exelénsia Prezidente maka tomada, maka seidauk lansamentu, maibé sira hala'o hanesan hamoos. Bainhira ita rona ita-nia Sua Exelénsia Prezidente autoridade atu lansamentu primeiru pedra, maka ita kontinua. Entretantu, konstrusaun ne'e implementa husi kompañia KF Well Unipessoal LDA, ho valór kontratu rihun 130 resin, autoridade aloka husi Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, liuhusi Fundu Espesiál Dezenvolvimentu RAEOA nian ho durasaun servisu fulan 6.